2020-мӗш ҫулта чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Паллӑ пулӑма халалласа ятарлӑ медаль хатӗрлӗҫ. Унпа республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене чыслӗҫ. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Медальсене хатӗрлеме бюджетран хушма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Аса илтеретпӗр, нумаях пулмасть Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗп хулан 550 ҫулхи юбилейӗ тӗлне медаль кӑларас пуҫарӑва ырласа ҫирӗплетнӗ. Ларура уй-хир ӗҫӗсене йӗркелесе ирттересси пирки те калаҫрӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илмелле. Республикӑри хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ, пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Хуҫалӑхсен техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ, хире тухма хатӗр. Ҫурхи тата кӗрхи ӗҫсене туса ирттерме 25 пин тонна дизель топливи, 5 пин яхӑн тонна бензин кирлӗ. Ҫӗршыв правительстви хаксене пӗр шайра тытса тӑма нефть кӑларакан компанисемпе килӗшӳ тунӑ. Ҫурхи ӗҫсене туса ирттерме 1 миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ. Хӑйсен укҫи-тенкине тӑкакланисӗр пуҫне предприятисем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курӗҫ. Ҫӑмӑллӑх чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Вӑрлӑхпа удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗр туянма, техника тата хуҫалӑхра кирлӗ ӑпӑр-тапӑр кӳрсе килме те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.